Бүгүн Таилаҥҥа көтөн эрэбит Пхукетка. Дорооболорун биһи табаарыспыт аппыт бу күннэргэ хонда. Паттайаҕа недвижимость ылбытым. Дьиэ атыласпытым. Иностранный гражданин буолаҥҥын эн бэйэҕэр собственностька ылыаххын сөп. Иностранный квотанан ылар түгэнигэр. Но в основном здесь беспроцентная рассрочка диэн бар. И Бантао диэн залга кэллибит. Баран көрүөххэ. Билиҥҥээҥҥи обзорга 7-Eleven диэн маҕаһыыҥҥа кэллибит. Хаамай сылдьар аһыыр маҕаһыыммыт. Амтана крем-брюле уонна лук амтанын курдук. Паттайаҕа арыллыбыппыт. Офиспыт Паттайаҕа бар. 504 тыһыынча ый аайы чабали. Как пассивный доход, Как реально. пассивный доход. Бүгүн Тайгер Муай Тай. Петр Ян билин киирэн көрдөрүөхпүт, билсиһиннэриэхпит. Дьарыктанын Муай Тай, ММА, бокс, аҕайрын спорта мощный. Арай мин эбэтэр вилла, эбэтэр квартира ылыахпын баҕарар буоллахпына, докумуон чаһыгар хайдаа бу. Даже в сутки полтора миллиона бат Так что задумайтесь. Болоххо бэйэҕин истэ үөрэниэххэ наада. Ким эрэ эппитинэн олорор үйэ буолбатах. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги Алматыга барбыт. Бүгүн Таилаҥҥа көтөн эрэбит Пхукетка. Бу выпуска буоллаҕына биһиги Таиланд олоҕун, сыанатын, аһын, сынньалаҥын, саха дьонун кытта көрсүөхпүт. Онон барытын манна куста сылдьыаҕым. Бастакы travel блогум буолар. Чабырхыҥ регистрациябытын аастыбыт. Биһи олааны икки олааны баран эрэбит. Ол иһин билигин Савелийдиин иһини билиһиннэриэм. Привет, мен Савелий диэммин. Мен Бишкекка үһүс сылбын олордум, онно үһүс сылбын техника тылыбын, онно иккиспин Пхукетка бардым. Пхукетка кэллибит ровно алта час төрдө мүн тойоннаатыбыт. Билигин манна ровно хетте час. Билигин симка ылан, хаччыбытын олоруттаран, дьиэбитин булуохпутун наада. Дьиэбитин буллаҕына заранее көрдөөбөтөхпүт. Вообще аэропортка олорон көтөрө олорон булуппут диэбит курдук рандомно биир дьиэни булпут. Онтукайбытын баран көрөхпүт. Үчүгэй буолар ини. Так, блин, таксибытыгар чисто хаччыны олоруттаран баран, симка ылан баран дьиэбитигэр барыахтаахпыт. Пока что просто 100 долларов обменяли, бу бааттар маннык буолаллар. 15 күн 15 күннээх симкаланар эбин, 699 баат диэн буолар. Вот, сразу манна туруоран береллер, уган береллер. Thank you. Так, симкабытын туруордубут, билигин буоллаҕына олорор сирбитигэр барыахпыт. Манна Bolt диэн приложение бар. Через это приложение можно заказать такси, либо булаана индрайвер эмиэ үлэлиир. Индрайвер булаана ыраах расстоянияҕа үчүгэй диэбиттэрэ, онтон ханнара чугастыы барарга Bolt үчүгэй. Бу дьиэбитин көтүрүөххэ, ханна эрэ оннук японский стиль Блин, сезон буолан үчүгэй дьиэлэр уонна отеллэрэ буолар ыарахан баҕайы. До марта барыта заняты, онно сыаналара хас да төгүл ыараан турар. Вот, бу буоллаҕына туохха баар диэн балкону көрдөрөм. Таһыччы тахсабыт. Иппитий бу олох центр диэн хэп, ол онно үөһэ көстөр да көстүбэт да. Короче, көһүтэ бара. Улахан Будда статуэтката турар хайаҕа. Онно тахса сылдьыахтаахпыт. Дорооболорун биһи табаарыспыт аппыт бу күннэргэ хонда. Арендата күҥҥэ балтараа тыһыынча. Онно ханнык моделин чиэһинэ билбэппин, икки киһини уйар гына аҕалаарын диэбитим аҕалан биэрбиттэрэ. Уоннаабытым нууччаларга, нууччалар уонна уоннааппын кэнниттэн аҕалан биэрбиттэрэ. Ханна баарбынан диэбит курдук уонна сылдьабыт. Чоккой, короче, маннык туохтаахпын. Аны маннык гынным. Арыйдым. Аны шлеммын ламан кэтээс бүттэ он. Эп, права того дьиэхэ короче. Только маннык дьиэхэ Если что, шлемнаах дьаҕан онно кыратык тохтоттохторуна тохтотон баран кэпсэтиэххэ иһин короче. Вот. Бүгүн смотровой көрөкөлбүт. Ол ону үһэр сытаппыт. Стеклянный топтаах. Two, two ticket, please. Skywalk. Хэтте хүйс баат эбит, ханата. Онтон билиин манан үөһэ тахсыбыт. Чешск крыһабай көстүбэт буолаҕа үчүгэй киһиэхэ. Бу үһүс сылым буолар. Маннык саас уонна сайын Дьокуускайга баар буолабын. Онтон күһүн уонна кыһын атын дойдуларга баран олоро сылдьабын. Бастакы үс сыллааҕыта Казахстаҥҥа биир билет ылбытым без обратного диэбит курдук. Онно ол кэннэ Турциянан, Египетынан олоро сылдьыбыппыт. Онтон былырыын буоллаҕына Бишкекка уонна Балига олоро сылдьыбытым. Кыстыы, онтон быйыл буоллаҕына бу эмиэ 2 ый Бишкекка олорон баран билин Таилаҥҥа онно холобур маннык диэн өйдөөн көрдүм. Киһи түргэн баайтык үөрэниэн сөп диэн холобур 2-3 күнүн уже адаптацияҕын ааһаҕын примерно уже маннык бастакы барарбар киһи куттанар хайдаара хатыныа дуо атын дойдуга там үчүгдүк тылы билбэт буоллаххына өссө тем более да били киһи төбөтүгэр элбэх баай санаалар бааллар онтон сылтаан киһи тутуллар били ыһыҥты ыарахан буолуо тугунан дьарыктаныахпыный тугу гыныахпын сөбүй онно диэн маннык бир санаалар бааллар холобур онтон киһи инник хаста да баран баран боруобалаан олорон көрөн чувствуйдаан һыртаҕына киһи хадара маннык бээтигэр эрэлэ улаатар диэн да Хим биир оннук же дьоннор араас просто атын олох була дии онно хим биир интэриэһинэй баайы көрөргө киһи бээтигэр элбэх баайына арыйар дии саныыбын маннык атын сиргэ сылдьан атын дьоннору хайдах олороллорун көрөн үөрэтэн хим биир киһи аан бастатан туран хайда эрэ маннык бээтин өссө арыйан биэрэр курдук диэн чувствуйдаатым. Вот, а так ханна олоруохпун баҕарабыный диэн санааҕа билиин даҕаны үчүгдүк билбэппин. Тоҕо этэргэ өссө элбэх араас дойдуну көрүөхпүн баҕарабын. Бу YouTube канал миэхэ иһин бир инструмент курдук буолар диэн. Бу быйыл хайаан хаҕалаатым иннинэ travel блог оҥоруохпун баҕарабын диэн толкуйдаабытым. Онно мин эбээм бу маннык тохтору көрөрүн наһаа сөбүлүүр, атын дойдуларын миигин YouTubeка көрө диэн Оннук хадара эбээм көрө олорорун представляйдаабытым онно уһулан хаҕалаабытым. И Бангтао диэн залга кэллибит. Баран көрүөххэ. Таилаҥҥа улаана бокс вообще спорт өттүтэ жестко хайдан турар. Онно манна элбэх баайы спортсменнар кэлэн дьарыктаналлар. Оно били охсуһаллар иин оно блин. Ты мин хашты барсаппын олин харба хосты кэпсиим буола блин киирэн көрөп. Thank you. Шаны киирери. Атаманы көрдөхө улахан баайы зал еще. Примерно атмосферата маны курдук. Араас дойдулартан бара кэлэн дьарыктана сылдьаллар баһылаах. Блин, зал иһин киирэн көрөхпүт манна иккистэһинэн тахан. Так, бу түтөр сразу дьарыктанар таҥастара тылылар эбит. Саҥа олороннор өлүүлэр киирэр чэллэллэр буолар. Ыйтан тэтэһэ олары. Ыйдан кырахары. Хас сири? 505 классом дьарыктанар. Полтора тысяча курдук. Полтора тысяча курдук. А, нормально, үчүгэй бит 963 one on one and two on one 1605. Почти 1000 курдук да? Мин зал иһин бээтин киирэн көрөхпүт. Киирэн көрөргө көҥүллээтилэр. Ким дьарыктаһар? Бу. Это зона ударки. Ага, муай-тай өттүтэ бар эбит. Барыта тус-туспа заллара. Хас сезонналаах эбит зал кроссфита, зал ударки, уонна зал ММА, БЖЖ көрдөрөр. Бу джиу-джитсу дьарыктанар зала. Бу курдук. Сразу барыта биир сиргэ турар. Онно манна кафешкалаахтар, кыракый да оҕолор дьарыктаналлар, семьянан да дьарыктаналлар быһалаах. Чүөчүлэр, дьээдьилэр бары маннык биир территорияҕа чабаан. Бүгүн биһиги саха кыыһын кытта көрсүөхпүт. Кини олаана манна Таилаҥҥа офис арынан, хамаанда хомунан, недвижимоһынан дьарыктанар. Виллалар уонна квартиралар атылыыр. Онон бүгүн кинилиин билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Онно квартиралара, виллалара баран көрөхпүт Таилаҥҥа. Билэргит курдук, биһиги хайдах баарынан подкастка интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥырабыт. Бүгүн биһиги Саянаттан интервью ылыахпыт. Кини Таилаҥҥа бу атын дойдуга виллалары уонна дьиэлэри атылыыр. Онон бүгүн ис-иһиттэн барытын көрүөхпүт. Онон бастатан туран Саянлыын билсиһиэххэ. Кырдык бэйэн тускунан кэпсиим. Үтүө күнүнэн, мин аатым Лыткина Саяна диэн. Мин хүрбэ сэттэ саастаахпын. Простойдук эттэххэ Уус Алдаҥҥа төрөөбүт, куоракка төрөөбүтүм, но дьоннорум Уус Алданнар. Һэ, бэйэбин Уус Алдан кыыһа диэн сананабын. Онно бүтэрбитим оскуоланы Сахабилгискэй гимназияҕа Кэптэнигэ. Оҕо сааһым дэриэбинэҕэ ааспыта, оттон уонна Дьокуускай куоракка эмиэ буоллаҕа дии. Оҕолоохпун, кырачаан кыысчааннаахпын Ариана диэн уонна эрдээхпин. Эрим диэн Мохсоҕол ахсым, кыыһым Мохсоҕол Арыйаана диэн. Сахалыы аттаах. Сахалыы аттаах да, толору сахалыы. Көрсөөнө бу недвижимость эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний? Недвижимость эйгэтигэр мин студеннаан бүтэн, үөрэнэн, дьиэлэниэхтээхпин диэн толкуйданар этим сөп. Тоҕо диэтэр, оттон дьоннорбун кытта уже олорон бүтүөхпүн наада диэн, бэйэбэр дьиэ ылыныахпын наада диэн, ону ипотеканан эрэ ылыныахпын сөп диэн. Онно били мин бэйэм маннык киһибин били бартын бэйэбинэн аһардан, билэн, истэн, көрөн баран биирдэ ылабын. Ол иһин недвижимость бэйэ эйгэтигэр оннук киирдим, үлэлии киирбитим. Компанияҕа, аһаа, риэлторынан компания үлэлии киирбитим. Сыалым диэн бэйэбэр квартира ылабын диэн. Сүрүн туга оннук этэ буоллаа дии. Ону дальневосточная ипотека ровно киирэр. Ол дальневосточная ипотеканан оччолорго мин Мохсоҕол ахсымныын билсэ сылдьабын. Хада уонна кэргэн таххабын. Аха, уонна дальневосточная ипотека киирсэммит, молодая семья курдук дьиэ ылабыт, квартира на 203-м. Оччолорго оттон студент киһи быһыытынан хаҥа үлэлии-хамныы сылдьар киһи оттон первоначальный взнос диэн туга да суох буллаа дии. Аха, туох баарынан да. Туох баарынан. Ол иһин оччолорго без первоначального взноса бэйэм били оформляйдаан хайаан та дьиэлэммиппит. Оннук же ремоннанан, ол дьиэбэр билин олоробут. Аха, ол эйгэҕэ чэнник киирбит. Аха. Ол хэттэ аҕыс сыланара түтөр бэйэн риэлторынан үлэлээн саҕалаатым дии. Туйаара Таилаҥҥа олорор, үлэлиир Саяна Estate атын компанияттан. Аны бүгүн как раз кэпсиэҕэ. Билигин бастакы объекпытыгар кэллибит Пхукетка застройщикпыт Соариджин диэн. Иһиттэн хайдах объегын көрүөхпүт, шоурумун көрүөхпүт, доходнаһын кэпсиэхпит, уонна сыанатын билиэхпит. Чабардыбыт. Биирдии застройщика шоурумнах диэн шоурумнах буолар. Шоурум диэтэххэ бу визуализация своей квартиры диэн. Манна була хүрбэҕэс квадраттаах студия. Студиялар саҕаланаллар от общей зоны. Манна буллаҕына киирэн турар полностью мебелировка, техника, сценабытыгар включается. Даже кондиционербыт кытта киирэн турар буолар сөп. Кыра обеденный зоналаах икки киһиэхэ, то есть отель курдук просто дылан эттэххэ. Санузелбут маннык буолар. Манна кыракый кухнялаахтар. В Таиланде в основном ага, дьоннор не готовят еха, все заказывают. Но все равно здесь есть вытяжка, печка, холодильник. Печката эгин маннык примерно барта көрдөрүллэр. Хайдах буолар эген. Кыра балконнаах, стиралканы балкоҥҥа турарыллар. Ки киһиэхэ оронноох. Онно кыра балконнаах. Примерно маннык буолар. Хас биирдии квартираҕа иһин биир обязательно шкафтаах игин буолар. Студиялар маннык буолар. Это значит визуализация объекта. Бу билигин сылдьар сирбит офистара манна турар. Манна дальше была виллалар бараллар. Онтон по прямой дороге бу улааны вип-зона булар сөп. Вип отдельно манна трасса ген буолбатах. Итиһинэн киирбиппитти. Ол онон онно уже кондоминиумнар хагалалар. Манна уже хэттон барыһын объекттара атламмыттара. Төрдөн эрэ барыһын хаалла. Ага, иностранная квота диэн, тайская квота диэн арахсар. А по иностранной квоте можно купить стопроцентную собственность. Эн иностранный гражданин буолаҥҥын квартира ылыаххын сөп. Бу проекка үс зданиялаах буолабыт А, Б уонна С. Аҕыс этээстээх здание буолаллар. Пхукетка высотка тутуллубат остров буолан кыркы этээстээх дьиэлэр буолуохтаахтар. Бу манна дьиэбит мастер-плана, то есть хайдах буоларын. Манна бассейннаах буолар, тренажерный заллаах буолар, лобби, юристик офис диэн манна генеральс коммунальный туохпутун иһин манна төлөбүт. Уонна бу поэтажный план. Манна Саяна эппитин курдук уже хэттэ бырахыан атыыламмыта, потому что локациябыт премиальный, Бангтауга сылдьабыт. Локациябытын манна көрүөхпүн сөп. Бангтау диэн самый Пхукет самый баай, самый дорогой района буолар. Самый үчүгэй пляжтаах, самый ыраас, туох барыта рядом бар. Билигин дьиэбит таһыгар дуриан диэн фруктаны боруобалыырыхпыт бэһэ сиэн баран туска сөбүлээппит. Былырыын оннук тоҕо фруктаны туха иһдьүүтүн баалига. Шеряля мусор курдук амтанаах тоҕора репчатый лугу жарилаабыттар, онно эти кытта буккуйан баран туора хытыйбыт курдук амтанаах тэһэ. Онтон былырыын бэһэ сиэппит, манна эмиэ дуриан диэне. Ынырык астык вообще. Мип-минньигэс, хадахара туу кытта тэнниирбин хатаан билбэппин даҕаны диэбит курдук онно билигин өссө биирдэ баран сиэн көрөхпүт, онно эһиэхэ көрдөрүөхпүт эмиэ. Дуриан бэйэтэ маннык фрукталар буолаллар. Маны иһигэр астаххына бу таһаа улааны иннэлээх курдук иһигэр астаххына маннык нежный баҕайы фрукталаах. Блин, мантан таланлыхпыт сөп бу замороженныйдар дьаллар. Так, бу улахан баай болар буолла да биһиэхэ кэмитер. Туох тиһаныгын? Төһөнү асилигинар бу Короче, маннык курдук ыллыбыт. 265 бат, это примерно аҕыс мөһөөх инньэхэ. Короче, бу про консистенции туох курдук. Авокадо курдук. Амтана крем-брюле, онно лук амтанын курдук, короче. Сладкое им баарагым, это мороженое индия курдук, онно курдук тема аһиэххэһин. Вот. Или фрукты. Короче, хэбилээтибит. Тымныы үчүгэй. Тымныы үчүгэй аа. Итии куһаҕан баай. Онно супермаркетка баар иһиэппит бэһэ бэһэ хадда эрэтэ. Именно мантан манна кибиэһи ылар бачча чоккай. Билиҥҥээҥҥи обзорга 7-Eleven диэн маҕаһыыҥҥа кэллибит. Хаамай сылдьар аһыыр маҕаһыыммыт. 7-Eleven. Бу баар. Тоҕо 7-Eleven диэбиттэрин эмиэ гугллаабыппыт. Оказывается, эттиттэн 11-гэ дылы үлэлиир диэн ааттаа испиттэр. Простойдук ааттаабыттар да. Киирэн көрүөххэ короче. Короче, бу маҕаһыыҥҥа бартын булуохха типа Токко, хозмаркет, аптеканы бартын холбай испиттерин курдук хэп. Бу түтер булаана косметикалар да бааллар, то хоз нуждалар да бааллар, хлор жут полохатына кииреңет хим бир бастыкы эм талыхатын хэптеби курдук Онно аһыыр астартан холобур чипсы, инник холобур сок, үүт иинэр буолбакка, маннык готовой астар эмиэ бааллар. Манна таецтар була бээлэрэ вообще ас астамматтар. Ол иһин булаана блин сразу биһи хөбүлүүр аспытын эмиэ көрдөрүөххэ. Короче, биһи манна хөбүлээн аһыыр аспыт. Маннык готовой астар бааллар сразу. Потом баран мен манныгын хөбүлээн иһэбитам. Манна же сразу халытан биэрэллэр. Маннык сэндвичтэр бааллар үчүгэй баайы. Аны сразу ылан манна сылытан биэрэллэр. Биһи булаа бу манныгы ылан сөбүлээн диибит. Шпинат онна сыр диэн. Маннааҕылар маны жестко сөбүлээн ыллар перекус курдук маннык штучкалары. Анигири, суши тема, короче. Ылан баран таайа Ой. Ча бу холор сыналарын тэҥнии таарыйа бу үүт ыллыбыт. Биир обычный үүт диэбит да. Хыната улаана там билиҥҥи курсунан 154 сокой буолар. Колотоһу ханна барыахпытый? Колабыт манна үс төрдөн түөрт оккой буолар. 2 литрэлээх. Үс төрдөн биир, үс төрдөн биир эбит. Бүгүн курсунан үс төрдөн биир Кока-Кола. Литрдааҕа 33, оттубут 106 эбит. 2 литрдааҕын олар выгодно эбит, короче. Он еще манна хэбилээн ыларбыт напитки, кофе. Кофе бар, капучино, американо, ну и также смузилар балар. Смузилар эмиэ оһолойдар минньигэстэр. Блин, уһула турар, көрө-көрө, оҕоро турар тура. Манна хылый үлэ бөҕө бара турар, киһи бөҕө ону манна хакаастыыр. Уже астарын да хылыталлар сразу. Чебайтык обслуживайды дьаллар, короче. Маннык треугольник инниге ылаҕын, ылбытын кэнниттэн манна еще байтык баахла курдук оҕорон биэрэллэр. Капельница ду хылытар штучкалаахтар, короче. Отуралара маннык буолар. Көрдөрөбүт да иһигэр туох баарын. Баттата иһэллэр. Онно иһигэр сыр, онно шпинат. Аны аланган. Үһү Итиирэ. Ото бу тоҕо именно Таиланд диэн талан. Холобур, билин дьоннор мен холобур недвижимость өттүтүгэр наһаа чугаһа суохпун. Онон баран иһин биир истээччим. Холобур, Дубайга эбэтэр Балига ылаһатылар дии. Тоҕо именно Таиланд рыногын эн үөрэттигини исиһиттэн? Исиһиттэн ыллахха тон бастаан мин этэргэ дылы куораттан саҕалаатаҕым дии. Куоракка дьиэлэнэбин, ипотекаҕа оформляйдырга көмөлөһөбүн, онтон чааһынай дьиэлэргэ киирэр ДВИ диэн на строительство. Ол онно клиеннанан клиеннанан элбээн, били туспа үлэлии барбытым бэйэм. Бэйэм бэйэбэр диэххэ да, декреттаан, хайаан, чаттан бартаннык. Ол кэннэ клиеннэрим били миэхэ били сайыны көмөлөс сир дьоннор өлбөөбүттэрэ. Ону ол иһин бэйэм оннук потокпар кыайан о уже отказтыыр игин буолбутум, о дьэ тоҕо игин чо кэтэһиэхпит игин дииллэр бааллара. Онно токкуга киирбитим, ха мин оказывается помощницаланыахпын наада эбит. Помощницаланнахпын иһин бу кыайа үпүн үлэбин диэн. Уже клиеннэр элбээн бардылар. Аха, клиеннэр элбээн бараллар. Онтон ол собеседование кэрэкээн икки кыргыттар кэлэллэр миэхэ Туяра диэн, онно Айталина диэн. Айта диэн сахалыы киэн ааттаахтар эмиэ. Онно үөрэтэн, такайан, олох с нуля диэн да, с нуля үөрэтэн мигиннин үлэлээн саҕалаабыттара. Ол же кыргыттарым Ол же кыргыттарым кытта билигин биирим Таилаҥҥа бар, Туярам. Биирим была Айталинам куоракка Саха сиригэр офигар бар. Ол та эн холобур Дьокуускайга даҕаны офистаахын уонна бу Таилаҥҥа дии. Бу өттүтүн эмиэ ыйытыахтым Бу холобур атын дойдуга офис арынан хамаанда тэринэн бу өттүтүгэр хайдах бизнес аһар өттүтэ хамаандаҕытыгар хаскытый бу туһунан эмиэ кыргыттар кэпсиэ. Ати марын Таилаҥҥа хайдах кэлбиккиний диэн сеп, ону бүтэрэн биһиэҕим. Ол онно буллаҕына, оттон уник офистанан хайаанча уже ипотеканы оформляйдыы дьабыппыллаа дии, онно мин перекупщигынан киирэбин. То есть участоктары чэпчэки гына атлаһабын, итиэггэҕэ киирэммин бэйэм били атлаһар атлыыр буоллаҕым дии. Оннук атлаһаан атлаан хайаанча капитал оҥостубутум. Ол капиталбын туох диэххэ били это условия с Россией уже билэбин була ханна баран эрэрэ иһин рыногы били икки аналитикалаан көрдөххө ханна бары курс түһэрин хайгырын онно уже таһаламмытым аха мин билигин харчыбын уксар түгэммэр твердой валютаҕа угуохпун наада диэн аха твердой валюта диэн оттон токуйдаан ыллахха ба оччолорго баат курдук таххарата миэхэ то уонна Азия иһин бир чугас буолла биһиэхэ. Ол түтер уонна собственностька оформляйдыхха хөп диэн онтон токуйдааммын, анализтааммын дьэ киирэр эбиппин диэн токуйдан Паттайаҕа недвижимость ылбытым. Дьиэ таласпытым. То есть мин били маарын эппитим курдук кредом диэххэ да бартын бэйэбинэн аһардабын, ол кэнниттэн биирдэ эрэ рекомендую. Аха, бэйэн боруобалаан, иситтэн билэн, хайаан баран уже бу услугаларга киирбитин диэн. Аха, ол иһин билин участоктардаахпын диэххэ, гектар оформляйдаабытым. Чэ, короче, туох баары бартын боруобалаан, ылан, туһанан, онтон биирдэ. Бэйэм эппинэн, сиимминэн аһардан баран диэн буолар буоллаа дии. Наһаа үчүгэй. Бу иккис вопроспутар киирдибит чаҕына бу Таилаҥҥа кэлэҥҥин твердой валюта бу манна экономиката үчүгэй диэн аһаа стабильнай хлор физ лицо киһи бэйэтин собственноһыгар ылыныан сөп диэн үчүгэй плюстарын көрдүн бу манна офис арыйдыгыт уонна бу туһунан кырата кэпсиинэ хайдах иностранецтар манна кэлэн бизнес арыныахтарын сөбүн уонна командаҕытыгар хаскытый Таилаҥҥа биһи уопсай хамаандабытыгар бэһиэбит Аха. Туйаарым хаамай илиим атаҕым диэххэ да. Кысчааным Паттайаҕа баар буолар. Онно кэлэ бара буллаҕа дии. Онно Настя диэн кыстаахпыт, кыстаахпыт, нучча кыыһа. Оттон били арааһынай тохтары хайыыбын сөп. Потому что били сахалар сахалар эрэ кытта алтыһыахтарын сөптөөр, нучча нуччаларга тардыһаллар игин диэн ону ону көрөн бартын. Онно өссө биир кыыспыт Бангкокка бар. Оны биир уолбут Пхетка бар. Ол таһынан эттэххэ биир Лина диэн кыстаахпыт, но Казахстан икки ардынан сылдьар. Онно биир аха казашка эмиэ кыстаахпыт. Чэ, короче, ник Араас народтар барыта баар Араас народтар барыта бааллар. Бары алтыһан үлэлиибит. Зумунан билиҥҥи үйэҕэ диэххэ Планеркада. Планеркабыт зумунан буолар. Аха, онно дьонно били алтыһан, хайаан, тохтаан. Онно ол таһынан өссө отто юристардаахпыт. бухгалтердаахпыт, ол онтукаларбыт бары иностранецтар, ол таһынан өссө таец үлэһиттэрдээхпит, эмиэ менеджердэр диэххэ да. Онно биир Николай диэн уоллаахпыт. Николай была переводчигынан сылдьар, уонна юридическай моменнарбытын быһаарар. Тоҕо диэтэр кини тайскайдыы билэр, олох олорбута уонтан тахха сыл буолла, онно Таилаҥҥа, чото олох биһи эмиэ киһибит диибит. Бэйэтэ уже таец курдук буолбута. Таец курдук, таец курдук спокойно. А так английскийдин бэйэн спокойно хаҥараҕын? Английскайдыы мин базовайдаахпын хэп, но мин мин диэн били дьоннору кытта улаханнык менеджердары кытта алтыспаппын буоллаа дии. Ол кыргыттарым алтыһаллар, кыргыттарым английскайдыы үчүгдүк билэллэр. Мин буоллаа в основном били на стратегия сылдьабын. А так оттон наада буолла быһаарсабын, иннибин-кэннибин билэбин диэ курдук. Ыйыталыһыххын кэпсэтиэххин сөп. Ыларбын ылан баран биирдэ тахабын. Отон онно тайскайды ыллахха вообще департаментан инхаланнаа дии. Департамеҥҥа онно ол английскайды ким да улаханнык билбэт, боростуой үлэһиттэрин билбэттэр. Онно ол уже тайскайды баран быһаарса Николайбын кытта илдьэ сылдьан диэ курдук. Чэ, короче, ханна наадаҕа иннибин кэннибин булан сылдьабын. Бу манна офискыт хаһыс сыллаахха арыллыбытай? Офиспытын биһиги 2 хөрбөтүөткэ арыйбыппыт. Манна үлэлээппит биир сыл буолар буллаҕа дии. Уопсайа онно эттэххэ Паттайаҕа арыллыбыппыт. Офиспыт Паттайаҕа баар, иммиграция ТТР как раз таки, ол онно бile визаҕа эйин туохха көмөлөһөбүт. Онно онно эттэххэ били услугабыт диэн маннык аньатан биһэмсэ. Биһи Таилаҥҥа именно Паттайаҕа үлэлиибит диэн буолбатах. Этэргэ дылы атын сирдэртэн эмиэ Бангкокка да баарбыт, Паттайаҕа даҕаны, Пхукетка даҕаны, Самуига даҕаны островтарынан эмиэ үлэлэһэбит. По, по запросу клиента болор. Как раз Москваттан эмиэ кэлээри сылдьар биир клиеммыт, ол Самуига недвижимость көрө барыахтаахпыт. Уже икки объегы талан сөбүлээн көрө сылдьар. Бу Тоха Таилаҥҥа кэлэҥҥин иһин биир элбэх таецтары кытта бэйэлэрин кытта алтыспыт буолуохтааххын. Мен холоор билигин бу биир нэдиэлэ устата кэлэ сылдьан наһаа үчүгүйдүк билбэккин. Киһи олорон көрдөҕүнэ биирдэрэ билэр дии. Бу норуот хайдаҕай бээтэ? Бу норуот эттэр маннык сымнаҕас диэн этэбин сөп. Сымнаҕас биир күн Шанхайга сылдьаары ти перелеттаан кэлээри диэби курдук сөп. Тугунан кэлбитим били Шанхайынан Таилаҥҥа кэллэҕим дии. Онно ол били тугу эрэ вопроспар ыйыта сатаатахпа эмиэ эппиэт биэрбэттэр. Китаецтар оннук оҕустар сөп, тоҥуй оҕустар. Хабылаах оҕустар. Хабылаах оҕустар. Бэйэбит да курдук буолуо диэххэ. Онтон китаецтар буолла аһаҕас баҕайылар. Аһаҕас хас биирдии вопроска эппиэттииллэр, көмөлөһөллөр. Эдэргэ дылы эйин өйдөөбөт да буоллаҕына да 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 диир. Yes, yes, yes. О, бу киһи өйдөөтө миигин аһаа билигин оҥорор эбиттэн ылынна дии саныыгын эрээри, оказывается, лишь бы отстал диэн били yes, yes диэбит буолан сөп. Ну, то есть, даже көмөлөһө анаата хуох да буоллаҕына, эйиэхэ били үөрэр-көтөр. Аха, онно Сэмэй баҕайылар, сэмэй. үөрэ сылдьаллар диэн, а? Сэмэйдэр үөрэ-көтө сылдьаллар. Уонна наҕылыйдар. Олох наҕылыйан, бытаан биир үлэни 120 күнү быһа оҥоруохтарын сөптө. Бу Сабай, кырдьык этэбин. сабай. Сабай олох. Конкретный сабай. Хэп компания арыйарбар ол биир договор баттыырбар диэбит курдук. Эмиэ аныр куһунук бириэмэ ыыталлар. Улиһин биһи буллаана ыксал тиэтэй норуот булахпыт. Те сахалар тоҕо дьэр кыһыммыт да били кытаанах, сайыммыт да кылгас, Ол иһин хамсанан успейдали. Атыннук киһи выживает тот, кто били работает, грубо говоря. Оннук биһиэхэ оннук туохтаах условиябыт оннук буолаа. Ол охотаҕа барбатаххын эн дьонноргун аһаппаккын, мускун туохун киллэрэн хайыын. Ол бириэмэттэн саҕалаан биһи бэйэбит били тиэтэйбит, ыксаабыт норуоппут. Эбэтэр били хас даҕаны инникигэр хас даҕаны тугу суолу көрө сылдьаҕын төбөҕөр Оннук, аха. То есть биһи бартын токуйдубут. О дьаманнык гымматахпына онно олох тохпут эрэ табыллыбат, манна гыннахпыт то сүөһүбүн аһаппатахпына, оттообатахпы сайыҥҥыбын токуйдаата кыһын туга аан сиэн олоробут так далее. Барта оннук те. Оннук аха. Аха, балар булла этэргэ да отон бан астара мастарыгар үүнэ сылдьар буолма. Тымныы хоох диye Аха, мастарыгар үүнэн турар олен ким да улаханнык наадыйбаттар. Аха, улахан хачыгадан Улахан да хачыгадан наадыйбат. Улен кинилэр больше духовность, ити буддизм, ити олох бэҕэ биле бэҕэр верный бол, аха, бэҕин үөрэтии, истэн көр, тургутан көр, хайаан көр, ча барта оннук оҕустар. Биһи бүгүн Аяна диэн застройщикка кэллибит Пхукетка, район Бангтау, самый знаменитый район диэн ааттанар, да, именно Лагуна диэн. Бангтау улахан, да, улицабыт Лагуна диэн. Кирэн көрүөхпүт, билигин больше технология өттүн көрүөхпүт, хайдах технологиянан тутуллары, түннүктэр хайдаҕы применяйдылар итии дойдуга иһин биир бэйэтэ условията атын буолар. Онон ону барытын учитывайдаан, хайдах дьиэ туттуллуохтааҕын, хайдах застройщиктар кыһаллан үлэлэллэрин билин көрөхпүт. Бу застройщик үчүгэйэ диэн материалы иин барытын маннык үчүгэй баайдык көрдөрөн биэрэр. Это есть не у многих застройщиков. Бу застройщик TH Group диэн ааттаах. Капиталлара больше одного миллиарда бат. Ол иһин клиеннарга, агеннарга үчүгэйдик көрдөрөөрүлэр барытын маннык презентация курдук гыммыттар. Бу мебеллэрэ, вытяжкалара барыта Валерой Бог немецкая компания. Германия барыта самый үчүгэй биллэр бренд. Душтара термостаттаах буолар, то есть сразу тымныы уу сүүрэн барбат, итии уу сүүрэн барбат, бастаан нормальный уу барар, ол кэнниттэн уже бэйэҕит регулировкалыыгыт. Онтон бу манна туохтара, түннүктэрэ защиталаах. Ол аата холобур эһи соседтаргыт наһаа улаханнык музыка истэр хайыы буоллахтарына, түннүгэ суох Ой. Манна иһиллэр. Аты биһи сабан кээһэбит, уонна спокойно утуйабыт. Олох иһиллибэт буолан хаалар. Өссө бу түннүктэрэ, бу обычный стекло, которое обычно используется. Вот это у нас батарея, солнечная батарея, она работает от солнечного цвета. Вот это у нас имитация солнечного света. Когда мы подставляем обычное стекло, солнечный батареябыт үлэлээн киирэн барар. То есть күн тыгырыттан үлэлиир. Түн, күн тыгар, оны нагревайдыыр буолар. Маннык обычный стеклонан мебельгы дьиэҕит иһэ итийэн хаалар түргэн баайтык. Тем более Таиланд итии дойду градуспыт наар улахан буолар. Они используют защитное стекло, онно бу сразу үрэн бүтэн хаалла. То есть ваша комната, ваша квартира не нагревается, онно итииттэн хайыыр, то есть тепло не заходит, а холод не выходит. Бу манна еще есть демонстрация резиновых уплотнителей. Бу обычный, которые используют большинство, һэ. Хайаан хаалар бу? Уҥааларды. Уҥаалар, ага. А вот это то, что используют они. Төһө да хайа, то есть бу маннык, бу билиҥҥи под кондоминиум тоҕо, бу обычный. То есть вообще не мнется эгин. До таких деталей, до таких мелочей барытын толкуйдуур застройщик. Как будут вести себя окна при грозе и при ливне? Потому что Таиланд итии дойду буоларыттан элбэх туох, ну, сезон дождей манна постоянно, поэтому это тоже очень важно. Это наши окна, онно гроза хаҕаланна. И как мы видим, все остается сухим, так как у нас качественные окна. Туох даҕаны биир да хаапла кэлбэтэ. Хотя ынырыктаах мощностька үлэлии турар бу. Бу макетпыт буолар, хайдах зданиебыт тутуллан турара. Бу көрөргүт курдук участокпыт бу дьиэбит кэннитинэн турар. Көрөт уһаа бу онон турар буолар. Завышенный туохха турар ол иһин муораҕыттан бастакы даҕаны здание бастакы этээһиттэн уже муорабыт көстөн турар буолар. Бастакы бу H уонна G здание полностью все продано. Однокомнатнай квартиралар эттэххэ F-ка уонна E-ҕа бааллар. Үһүстэн муораны көрөр, оннааҕылар били здание көрөр буолар. Кытыылара эмиэ муора диэки арыллаллар сэ. Везде бассейны бу кыра территорияны көрөр буоллаххытына бу барыта бассейннар, лобби диэн территория буолар, да, переднее здание. Уопсайа 8000 квадратный метрдаах именно отдыха, зона отдыха. Уопсай площади бу участок территориально аҕыһын тыһыынча квадратный метрдаах. Манна ула кыра виллалаах. Бу здание биһи көрөрбүт курдук кондоминиумнар диэн буолар, многоэтажные дома. Кондоминиум в Таиланде многоэтажные дома диэн этэллэр. Виллалардаах даҕаны, били многоэтажный дьиэлэрдээх даҕаны, билигин многоэтажный дьиэлэрин көрөбүт. Уопсайа квартиралара, однокомнатная квартиралара төрдөн икки квадраттан хааланаллар. То есть студия игин диэн бу объекттарга суохтар. Саҕаланар сыаната 14 мөлүйүөнтэн. 14 мөлүйүөнтэн в рублях этим. Баатах этте ар курдук, но скидка игин оҥоруллаллар. Аяна застройщик бу неведенная объегын көрдүбүт. Билигин шоурумун кирен көрүөхпүт. Сөп шоурум диэн тугуй диир буллаххытына, били визуализация квартиры. Иһигэр хайдах баарынан кирен көрөххө. Аха. То есть эн дьиэҕин атластахха хайдах ремоннаах буоларын, туох киирэрин бартын көрөҕүн. Аха, наһаа үчүгэй. Аха. Бу икки хостоох квартира буолар, полностью ремонна көрөргүт курдук маннык буолар, вплоть до картины киллэрэллэр сөп. Бу Аяна. Но от застройщик застройщик арааһынай буолар. Хорохтор били частично мебелировка угаллар, хорохтор полностью мебелировка сыаната киирэ сылдьар буолар. Ким эрэ отделочнай материалларын, бу истиэнэлэрин игин полностью маҕан гына оҥороллор. Бу Аянаҕа буллаҕына вплоть даже бу истиэнэлэрбит барта киирэн турар. Декоративный истиэнэбит барта маннык же буолар. Оччоҕуна мин киирдим даҕаны уже ремонт оҥорор иһин наата суох былайы. Эн бригада көрдөөбөккүн, бэйэн материалгын баран көрдөөбөккүн да. Көрөрүн курдук бу квартираан күлүүскүн ыллын да баһаас киирэн олор диэбит. Бу маннык дьиэ холоор ханта хаһай? Маннык дьиэ буллаҕына однушкалара, однушката диэн кухня буолар, сразу кухнябыт маннык обеденный зоналаах, заллаах, да, зона отдыха, телевизора гин барта киирэн турар буолар. Балкоммут маннык буолар, с видом на море, визуализация диэн оҥорбуттар сөп. Балкоммут кырата суох, маннык улахан баар балконнаах. Балкоммуттан хоспор киириэхпин сөп, хоспутугар. Бу хоскор сразу киирэҕин сөп. Маннык. Или буллаҕына залтан киириэххэ сөп. Итак, итак киириэххэ сөп. Хоспут маннык буолар икки двухспальная кровать, тумбочкалардаах, зона гардеробная, да, столиктаах женской, краскаланарга хайырга уонна душевойдаах Бу уже барыта маннык турар буолар. Полностью маннык киирэр. Ага. Полностью маннык киирэр. И металл, как говорится, уже не простой диха, да, барта марын көрбүппүт курдук металлбыт мрамор, мэне бile имитация ген буолбатах. Ага, бартын олох да мелочей дии. Да, мелочей, ага, көрөн. Аҥардас маннык мраморбыт сыанабыт ыарахан диэн курдук, да. Комнатная квартира икки санузеллаах буолар. Бастакы санузела киирээти сразу киирээтин кытта турар. Аттытыгар же хостоох иккис. Оһо булла маннык. Ага. Очеди. Түүҥҥү Пхукет көрө таҕыстыбыт. Бу старый город диэн. Онно улаана биир кэм Китай, Китай уонна Португалия улахан баайа дьайыыны хайаабыт ол иһин дьиэлэрэ барыта китайско-португальский вайбтаахтар. Биһиги билигин Патонг Бич диэн сиргэ кэлэн турабыт. Таиланд саамай биллэр уулуссатыгар 18+. Аны тоҕо эрэ дьоннор бары Таиланд барыта маннык уулусса курдук тиһанылар, кынан баран бу туристическай сир буолар. Билигин байбын көтөтөр таарыйа күлүдэн аһахпытын эһиэхэ көдөрөхпүт бардыбыт. Биирдэ дьыха пиэ курдук атаак киһи сылайар тирэ. Ото механ мин бэм наһаа элбэх сирдээх киһини көмөлөөппүт. Манна полный киһи бары тугу эрэ атылыы тугу эрэ биэрэ сатыллар. Вот. Ну, чисто видео көрө кэлэ дьыха Просто реально как туристическое место я Вот. Дьон бөҕөтө. Видео кэлэн көрө Ото бу холор эйэхэ кэлэр туохтар клиеннар кинилэр булаана улахан аҥардара бары бээлэригэр ылыналлар дуу, эбэтэр атыла атылаһан бараннар онтон атылыырга анаан хаччылаатыннарарга дуу, эбэтэр була арендаҕа туттарарга дуу анализтаан көрдөххүнэ? Анализтаан көрдөххө, типа эти эппитим барта баар. Ким эрэ бэйэтигэр ылынар, били Таиланы сөбүлээн кыһын кыһыммыт күстээх оҕус диэххэ да, минус алтой, минус бен, онно ол тулуйбаккалар диэххэ манна итиилэрин уһата манна кэлэн сынньаналлар, оннук сахалар элбэхтэр. Ким эрэ бэйэтигэр сөбүлээн ылар, ким эрэ бile инвестиционный проект курдук көрөр, то есть больше сохранить капитал, ничего эттэххэ да, больше бile твердой валюта уксан, он он итинник өттүттэн бile на на росте цены заработать диэн. Оннукка киирэллэр эмиэ бааллар. Оны үһүс тохха була или гарантированный доходка киирэллэр. Гарантированный доход диэн оттон этэргэ арендаттан били отут хеттон бырыһаны бээтир ыла олорор, отут бырыһаны управляющая компания, онно кинин аадыйбакка ол барта хуйаллар, тарыыллар, дьоннору киллэрэллэр, булаллар, хайыллар диэн. Аха, бартын барар түттэн көрөн Ол үс направлениеға бартыгар көмөлөһөҕүт. Бартыгар көмөлөһөбүт. Биһи биһи тохпут диэн по запросу клиента. Туох сыллааҕыттан? Аха, ол бир объегы объект застройщига таллыбыт, онно конкретно ол эрэ объекттар атлыыбыт иҥ буолбатах. Онно бile инвестиционный проегынан бile мин өлөрүөхпүн хаччы өлөрүөхпүн баҕарабын или валютабын сохраняйдыахпын баҕарабын или доход ылыахпын баҕарабын диэн дьоннор кэлбит дьоннору бараларын биир издание химпеппит диэбит курдук. Биир объега эрэ предлагайдаабаппыт. По запросу. Ата курдук. По запросу. Онна этэргэ дылы эти инвестиция диэн по идее наһаа сложная тема, ха? Хас биирдии объект инвестиция бассыбат. Хас биирдии объект гарантированный дохода сөптөөх буолбатах. То есть онтон вроде бы сыпыранан лаха кырдьык өлөрөр эбиккин хаччы диэн таһаараҕын, но годовойга вот эти бартын анализтаан ылан көрдөххө ити проекка уксубатаҕын ордук буолан таххар. То есть ол оннук моменнары бартын учитывайдаан туран участога дьэ бу застройщик кэнэ действительно бээтигэр собственностька турар кини под залог биэрэн дьиэ тута сылдьыбат ту диэн капиталы дьиннээхтик капиталыгар хаччылаах ту диэн чэ моменнары бартын көрөн истэн билэн уже испитинэн аһардан предлагайдыбыт. Он инвестиционный проектка элбэх объектаах били квартиралары или вилла туттан былыраах виллалары чэпчэки сыаналаах вилла не всегда инвестиционный проекты. Оны өйдөөн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин иһи бээҕэтигэр көрдөнөр дьиэ били ылыаххытын иҥин баарар булахха лучше били кырдьык специалистка обращайся гын ордук болар. Билэр киһиэхэ, ис-иһиттэн бартын билэр киһиэхэ дии. А то бэйэн бэйэн бэйэҕин же тобуктаан биһиэхин. Сыстаран хаччы үдөрөн бириэмэ үдөрөн диэбит курдук да. Оннук. Аныгыскы вопрос биһи бу көрөөччүлэрбитигэр былааны хайдах баарынан диэҥҥэ бу ыалдьытты кэлбит дьоннорбут бэйэлэрин холобур лайфхактарынан үлэстэллэр диэххэ сөптөөх. Просто өйдөкөттөххө ан холобур бу хаччы түттэн ыйытыахпын баарбытым һэ. Бу эн үлэн недвижимоһы кытта дьиэни кытта хэбээстээх диэн хас биирдии киһи иһин биир дьиэ ылыан баҕарар. Ол иһин бу иһин биир спростаах буолар да, уонна бу эн бэйэн хаччыгын улаатыннарарга хаччыны кытта сыһыаҥҥар туох холобур инник бээҕэр чит-код курдук бааларый? Код диэн этэргэ хэп хаччыга сыһыаҥҥа код диэн ол олох туора сверхъестественный бэйэм айбытым иин диэн буолбатах. Тохтоон оччолоох кодум суох. Мин Хайдах туттаҕыный хаччыны кытта? Хаччыны мин булаам маннык араарабын. Хаччыны ыллым да биир эрэ укпаппын. Мин хас да иһиринээн угаһатыыбын бу этэргэ дылы криптаны да үөрэтэ сатыыбын, били хата биткоиннар туохтара закуптанар туох өттүтүн да недвижимостька да угаһатыыбын ол недвижимость диэн ол хамсаабат баай дол буллаа дии хамсаабат баай дол диэн биһи напрямую участокпыт дьиҥинэн сирбит булла самый главный биһиэхэ сирбит бүтэр дьиэлэр үрдүү тураллар ол иһин уксар түгэҥҥэр сир үчүгэй Оттон недвижимость ыллахха буллаҕына вообще квартиралар түгэҥҥэр уже от застройщика көрүөххэ наада, хайдах материаллааҕы, хайдах киирэр, төһө элбэх квартиралааҕа, чэ те моменнар эмиэ баар. Управление, тем более, да. Ити иһиргэ управляющая компания улахан оруолу оонньуур. То, ну, куоракка да улахан оруолу оонньуур дии саныыбын. То есть сууйа-тарыы көрө-истэ сылдьаллар дьиэттэн оччо уһуннук турар буоллаҕа дии. Ол оннук же сыаллаах ол. Онтукатын кытта көрөбүт истэбит сөп. Онтон төҥүннэххэ ол чит-код түптүтүгэр эттэххэ мин ол тохтолох чит-кодум суох. Просто сөпкө туһанан били бизнес өттүттэн ыллаххаттан есть тохтиахха пассивный доход, активный доход, онтукабын соблюдайдаан хайыбын. Ол таһынан участоктарбын бile ханна наада уксабын, перекуптуубун, ыһына түрдээтэ атлыыбын, онтон онтон таһаарыммар манна угабын инде курдук. Оннук оннук туохтаахпын. Ол иһин ти Хаччыны хамсата сылдьаҕын Хамсыны хаччыта аха хаччыны хамсата сылдьабын. Бэйэбэр улахан хаччыны тутан олорбоппун. Оннук туохтаахпын. Холобур муһан олорбоккун, көрөн олорбоккун, а хамсата сылдьаҕын. Аха, уонна бааҥҥа бааҥҥа эмиэ угарга этэллэр дии, тоҕо бааҥҥа укпаккын дииллэр миигиттэн өссө Бааҥҥа угууну мин маннык көрөбүн. Хүрбэ бырыһын берелер, 5 миллионтан, һэ? Примерно хүрбэ бырыһын процентах. Но Россияҕа простудик аттахха билин инфляция хүрбэттэн үрдүк. То есть эн просто ыллын даҕаны хаччыгын мээнэ баһаалыста иһи өлөрүн диэн биэрэҕин, но бэйэн онно тугу да туһаммакка хаалаҕын. Хэп, когда как недвижимость Таиланд киэнин анализтаан көрдөххө, били, Паттайяҕа 40% прирост курдук. От начала, плюс экономические факторы и так далее барытын холбоон туран булла дии. И введенный объект ыллаххыттан хэттэ уон барыһын үрдүү турар. Пхукет кэннэ уон, там атын сирдэр кэннэ хэттэ дии курдукча. Эти моменты көрөн, анализтаан мен отто били боростуойдук токкуйдаан диэххэ да. Тугудаан олох чит-кодтаахпын олох жесткай киһибин диэн эдэр кыам простой киһибин хамсанабын диэххэ манна мин тугум недвижимостька киирбит эттэххэ били дьоннор үөрүүлэриттэн мин онно үлэлии киирбитим то есть он самый главный меха ол этэ Аха, дьоннор дьиэлэнэн хайан ээ эн хуоҕун этэ ол мин ол дьиэлыам хуота ожаан миэхэ төбөҕө биэрэҥҥин дыбиыламмын махтанабын ин диэ курдук или ол участок ылбатаам этэ кырдьык участога хуох хаалыам эбит или билигин уксуут дьоннорго уже наһаа да махтанабын кырдьык хаччы курс былырыын курс икки сыл үс этэ билигин курс уже үс сыл икки диэ курдук успедаан уксуут дьоннор уже на курсе заработали диэ курдук чаттан оннук махтаналларын хайылар хамый ол испер үөрүү Бу холобур эн араас дойдуларынан сылдьаҕын диэми. Бу сири дойдуну көрөр, атын дьон хайдах олорорун көрөр, эйиэхэ туу биэрэрий? Мин бэйэм мечтам диэххэ бу атын сири көрөммүн мин дьиэлэри изучайдым. Бэйэм урукку-уруккуттан инженер буолуохпун баҕарар этим. Кэнники будущем дьиэ тутуом диэн бэйэбэр эрэллээхпин. Ол таһынан өссө тугум итэҕэл да өттүнэн интэриэстээхпин, чэ киһи быһыытынан нууччалыы эттэххэ многогранность бэйэбэр баар буола оҥоро сатыыбын. Интэриэһинэй киһи буола буола сатыыбын буолуохха диэххэ. Бартынан бартыгар интэриэстээхпин, ол таһынан били спорт өттүгэр били активные виды спорта игин да ол онтукабын бартын тутуһан баланстыы сатыыбын. Онно семьям өттүтүгэр эмиэ улаханнык охтобут. Туох баар сфераны бартын тэҥҥэ хайыннара Аха, уонна оҕобор биир баар суох пока что диэххэ да кысчааммар бэйэм кэннибиттэн иһин биир хаалларыахпын баарым ол дьиэ диэххэ да дьиэ капитал ол дьиэни баһаас кини тугу баар гыннын ону били дьоннор этэллэр дии о дьэ оҕом иһин биир олоруо оҕо ол дьиэҕэ зачем мне хотеть дьиэ ол ылла да тохтоон биһэ ну это ее право эн эн задачан диэн сылын-соругун кини бастакы потребын сабар гына То есть кини ол дьиэ атыылаһарыгар бириэмэтин уһуннук барыан сөп. Эйиэхэ чэпчэки буолбут буоллаҕына или эн онно биһи үйэбитигэр билиҥҥи үйэҕэ олорорбутунан чэ иһин дьиэ өлөрө хамнастанан хайаан да дьиэ атылаһарбыт иһин кыра срок буолла ол бириэмэҕэ өссө уһун буолан буолан туруон сөп или ол бириэмэ вообще ипотека диэн суох буолуоҕа или вообще атын условия буолуо то есть эн билбэккин Аха, холобур туох курдук буолар була уончука сылы да оҕоҕор экономиялаан биэрэр курдук. Оннук курдук. Эбэтэр кини атылаан баран ол бастакы захаччытынан тугу баар гынан Оннук. То есть эн оҕон Сайдыы өттүтүгэр барар. Бэйэтин билии, сайдыы, бу олоххо дьигин сыалым-соругум тугуй, ани ол аһаан-сиэн, дьиэбин төлөөн олорбут задачатын, базовай потребностын сабан олорорбут. Мин ол сыалым диэн оҕом өттүтүгэр ол буоллаҕа дии. Семьям өттүтүгэр эмиэ. Хабу Аяна введенный объегар кэллибит. Бангтау районҥа, дорогой район Пхукета диэн буоларса. Манна буллаҕана от моря 50 метров Муорабыт бу турар. Аһаа, аны эргийэн көрдөрүм. Бу объект введенный диэн уже эттим ди. Бу икки ол ол зданияларын көрөбүт. Ол би икки здание. Аха бу икки здание була собственниктан атланар, физлицолар бээлер атлахан баран бу ресепшнга полностью застройщика берен биһэллэр на управление. Управлениета диэн отут бырыһын бээлэригэр ылаллар, хеттон бырыһын гарантированный доходнаһанан эн ылалар Чэ, холобур, арай мен манна дьиэ тыластым. Аха, Биир сутката хас сыаналаах буолар? Билигин букиҥҥа сэттэ аҥаар тыһыынча буолар. И то со скидкой. Сэттэ аҥаар тыһыынча баат. Баат буолар. Ага. Давай в рублях сразу таһарын Билигин курспут үс сыла икки. Үс сыла икки. То есть биир күҥҥэ мин арай дьиэбин туттара булахпа хүрбэт өт тыһыынча Хүрбэт өт тыһыынча туттара. Ол да ыйга хэттэ үс сүрбэ тыһыынча буолар. Билигин манна үс ый курдук уже все забито. То есть объектов нету для сдачи. А вот хэттэ үс Хүрбэ тыһыынча ыйдааҕы туга буолар, дохода буолар. Онтон отут барыһыадан кини управлениеҕа ылар. Застройщик так как били киллэрэр, хомуйар күн аайы, да, атын дьоннору хайыыр, көрөр, истэр, контроллуур диэххэ да. Уонна хаалбыт хачытын 500 тыһыынча ый аайы ыла олороҕун. 504 тыһыынча ый аайы чабали. Как пассивный доход Как пассивный доход. Манна сыаната, когда начинали продажу, примерно 4 тыһыынча баат этэ. Оччолорго 2 тыһыынча хүрбэкки сылга курспут билэрбит курдук биир алта биир төрт этаж этэ. Аха, ону чэпчэки бааны гынан баран споку. Блин, о дьоннор астына-астына доходтарын ыла олороллор, үлэлээбэттэр. Наһаа үчүгэй. Аха, киирэн көрөбүт да? Аха, манна була бассейн хайан дааны кондоминиумҥа квартира, многоэтажная квартира, хайан бассейн киирэр. Любой кондоминиумҥа Таиландҥа бассейннаах буолар. Бу бассейна манна маннык улахан бачыаба бассейннаах. Ол таһынан тренажерный зал киирэр, коворкинг-центр киирэр, ол өттүгэр барар үһү. Коворкинг-центр киирэр, онно били хамаам киирэн хөп, сауналар киирэллэр, игровые детские зоны и так далее. Зависит от застройщика. Сорох объекттар сразу бассейннаах буолаллар бээлэрэ. Балконтан бэйэн личный бассейҥар киирэн сөтүөлүүгүн. Аха. Уонна парковочнай туохпут эмиэ стоимость недвижимости уже киирэ сылдьар. Бу бар көрөр курдук. А, примерно от юнитов төрдөн бес бырыһын парковочный миэстэлэрдээх буолаллар. Эн квартираан атластын даҕаны интиген спокойно киирэҥҥин массынаан ууруххун сөп массынаах буоллаххына. Эбии хаччыгын төлөөбөккүн. Дорро болорун биһи кэллибит бүгүн Тайгер Муай Тай. Петр Ян билин киирэн көрдөрүөхпүт, билсиһиннэриэхпит. Билин индивидуальный тренировкалары гынабыт, лапанах сорго, онно билин иитиэхпит төһө болорун. Савадикап. How are you? Uh, I wanna uh, punch pads. Ыйыттыбыт full gear ол ата дьоннор заняты барыта короче. Тренердер заняты, ага. Билигин зал говорят, чугасты. Анараңы зал бут полный бит ол иһин бу Dragon Muay Thai по наводке нашего друга саха кикбоксера. Кэллибит. Бу бар. Билигин иһинчэ киириэхпит, көрүөхпүт. Хэтте, хэтте мээх. Ол ата хэттен үскэ иккитинчи бир мээх. Еще бажарыкаста, еще ватик бир чаха лапа холатыбыт. Маны үйрәттилер, манны кыналга үйрәттилер. Но бастан мин хахалар үйрәтпитер, хаха элигер. Тоҕо ирин хаха школата үчүгэй школа эбит. Диэҥҥэ этэбит. Дьарыктанын Муай-тай, ММА, бокс, хаха эрин спорта мощный. Уонна тренергэ тэбээтин кытта кэпсэтэ сатаатым. Кыра английскай ыга Хаста хайыстын диир. Накием күс бойдаахпын Бангкокка мен чемпиоммун диир. Анатын киһини кытта билсэ. Здорово, хайдаххыный? Туох чемпионаҕын? Мин ол плакатка яллан турабын. Мин крутойбун диир, короче. Короче, үчүгэй тренердар, крутой боецтар явно. Ол иһин не жалею. Дьарытыныахытын баара буоллаххына, Dragon Muay Thai, Tiger Muay Thai аттыгар. Tiger Muay Thai-быт үүн хабыылаах онно барыахпытын баарыппыт. Вот. Ни о чем не жалеем, ынырыгастык. Дальше көстөн, көрсөн иһиэҕэ. Короче, дьарык кэнниттэн билин аһыы кэллибит. Билин тайскай кухняны көрдөрөхпүт. Паттай диэн үчүгэй баастара бар, онно том-ям сөбүлээбитим. Эн тугу ыллыҥый билин? Пакистанский ас ыллым, ристаах, куурусса, топчиктара, короче. Короче, кинини пакистанская ас буолар, ол да мин бэйэм араспын көрдөрөхпүт билин. Короче, вот том-ям сакастатым. Маны бороболаан көрөм билигин. Вот, Савелий Буланов, пакистанский... Пакистанский еду, да? Да, пакистанская кухня, бирьяни, рис с курицей. Вот, блин, сен көрөкпүт. Короче, паттайден аспая астахтар лапша, орехи, курица, короче, бажеска хүләбді. По десятибалльной шкале примерно 7, че 6,5 даже. Наха, манык вау том ям ботах. А так аспыкка, аспыкка пляж тагыр аһаабытыр ыныргыстыгыта вообще жестко меняюсь. Онна тохтором вообще мына ас үтүтэ үчүгэй баа манна. Фрукталар жестко сибэһэйдэр, барда туох балык ас, креветка. Киһи реально маны үчүгэй баайдык ас аһаан сиэн олорон сөп курдук. Ону били аһар итиитэ вот бэт буолан наһаа элбэҕи аһыаххын баҕарбаккын. Я мордуска дьыаларын да. Сахам дьоно сотору бырааһынньыктар, бырааһынньыкка эһиэхэ подарок туһун наада буолмаҕына, эһиэхэ оригинальная техника гарантии от двух до четырех дней доставкалыыбыт Дьокуускайга. iPhone, MacBook, Dyson, Samsung. Биир уже дьарыктаммыппыт ис сыл буолла. Напрямую доставляем с Кубая, Якутск. Биир доставкалыы эһиэхэ 2-4 сумнигар дьиэҕитигэр дылы. Телефон ытлаһар буоллаххытына, эһиэхэ подарок чехол стекло бэлэхтиибит. Холобур, эһиги дэриэбинэҕэ олорор буоллаххытына, эһиэхэ дэриэбинэҕэ доставкалыыбыт. Онно аллара информация хаалларыахпыт, ким техника баҕарар буоллаҕына, биһиэхэ илдьэриҥ. Чэ, биһи хлор бу дьиэбитигэр, дойдубутугар да, дьиэ ылаарыгыннахха араас программалар баалар дии. Эдэр ыаллар, ипотека, бу өттүтүгэр бу дойдуга хайдаҕый? Аха, бу өттүтүгэр буллаҕына бэйэлэрин дьонноругар ипотека диэн баар. Икки бырыһыантан олох даже кыра буолан сөп, сэттэ бырыһыаҥҥа дылы биэрэллэр, онно бартыгар распространяется. Манна ол эдэр эрэ ыалларга индиан буолбатах, Но биһи иностранное лицо курдуктар ылар түгэммитигэр биирдии кили застройщикка бис тохтар баалар, ипотека курдуктар баалар кыра годовойдаах аҕыс бырыһыан, там сэттэ бырыһыан, биэс бырыһыан. Но в основном здесь беспроцентная рассрочка диэн бар. Беспроцентная рассрочка диэн простойдук эттэххэ дьиэн тутуллуор дылы били недвижимоһын сумматын разбиваешь хайдах баҕар. То есть ону застройщик ол этэр эн бастаан 30 бырыһыаны төлүүгүн, хүрбэ бырыһыаны төлүүгүн, онтон через год эмиэ 10 бырыһыаны төлүүгүн, онтон эмиэ 10 бырыһыан и переключах остаточную сумму диэн сөп. Или буллаҕына, если тебе неудобно ник оплата, да, ый аайы төлүөххүн баарар бу ый аайы гыныахха сөп, или буллаҕына үс ый буола-буола, алта ый буола-буола, биир сыл буола-буола. То есть хайдах удобнайынан, эн хайдах бэйэн хамнанаргыттан, хаччан хайдах түһэриттэн, там тугар атлаан баран уксуоххун игин баҕарар буллаххына, ону расчеттаан оҥороххо сөп. Онно онтукабыт диэн беспроцентная рассрочка. То есть нулевой процент. Не взимается от тебя ничего булла оннук пара. Көрсәне аныгыскы вопрос хэп. Арай мин эбэтэр вилла, эбэтэр квартира ылыахпын баҕарар буоллахпына документ чаһыгар хайда бу иностранный дьонорго? Манна буллаҕына киһи бынна виллаҕа сөп, виллаҕа аренда буолар сөп. Аренда диэн эн сирин иһин биэр владениеҕа бэйэҕэр баар буолар, но на долгосрочной аренде. То есть тоҕон сылга дылы сиргинэн владеет Объегын булан напрямую все равно в собственностька оҥоттороххо сөп. То есть компания арыллар, ити өттүтүнэ боростуойдук эттэххэ биһи көмөлөһөбүт сөп. Кэпсээн бардахха уһун оҕус буолар. Инне полностью от начала до конца били документ чааһын, били перевод денег, ититтэн докумуоммутун нуччалыыга переводтаан биэрэргэ, били земляны сиргин ол хайдах дальше атлаһан бараҥҥын туттаргын, ханна отчуоттуургун, хайыыргын барытын көмөлөһөн кэпсээн биэрэбит. Онтон квартира түтүөр ыллахха буллаана есть иностранная квота диэн, иностранная квота, итальская квота диэн. Ону дьоннор элбэх баай дьоннор боростуойдук эттэххэ да, киһи иностранный гражданин буолаҥҥын эн бэйэҕэр собственностька ылыаххын сөп иностранный квотанан ылар түгэнигэр. Аха. Ону элбэх баай киһи Таилаҥҥа дьиэни собственностька кыайан ылбаппын батта диэн саныыллар. Оннук буолбатах, собственностька ылыахха сөп, физлицо курдук ылыахха сөп диэн этим. Ага. Так, блин, дальше была она... Виллалара көрө кэллибит, исиһигэн, исиһигэр киирэн көрөхпүт. Вот. Хас сыаналаах диэбитий? Төрдөн төттө? Төрдөн төт миллион бат. Ага, ол ата в рублях хас болар диэн боларый? Үс сыл иккигэ. Билигин виллабыт иһин көрүөхпүт. Кирээтин кыттан хачуккара ааннаах, ол кэнниттэн көрүн бу мечта всех людей. Большая, красивая дверь. Сразу кирээтин кытта сразу бассейнын көссөр, улахан окна, как все мечтают диэн да. Улахан диваннаах, кухнялаах. Бу бу өссө кыра вилла болар. Мантан өссө өссө кыракый вилла бар, но улахан виллалара вообще тыһынча квадрат такка. Манна 400 400 квадратный метр бар. Бу манна сразу тохха таккан, дворгар таккан. То есть парковочный массынаан. Массынаан манна киллеран. Ага, Ага, круглогодично сайын буолан манна теплый гараж не нужен диэххэ. Ага, онно киирэн икки массыынаҕа миэстэлээх, манна били камера хранениялардаах и так далее, машиналаргын тухтаргын батын хранигын сөп. Мало улаларга халарга там. По желанию Влади уже да уже успедаем бахтырын септер диэбит. Боростойду. Мусоргын и манна гамбихан. Манна били барарын саана таһаараган. Управляющая компания, кстати, бэйэтэ кэлэн ылар. Полностью управление биэрдэххинэ. Визуально эти көрүн хочу эти вилланы көрөрү үһэттэн хада көстөрүм. В японском таком стиле. То есть минимализм, как мы любим диэхэ, да? Оны имитация древесины көрүн бу үһээгин потологу көрдүбүн астык. Бу самый, самый дорогой дуб, который влажный бартын тутар условиях Пухета. Дальше киириэххэ будики. Санузеллара оннук элбэх манна. Манна чисто туалеттаах билигин хонор Манна буоллаҕына ити марын көрдөрбүтүм дии. Хос территория. Хозяйственная территория. Мантан эн били пылесоскан ылан хайаан или били зона косилкаҕа манна же таххаҥҥын барытын хайыаххын сөп. Икки өттүттэн киирэҕин таххаан диэн курдук. Бу биир бастакы спальнябыт. Спальняҕа сразу туохтаах санузеллаах тэҥҥэ. Как мы любим, диэххэ, минимализм без всяких золотых этих ставок. Онно бу манна эмиэ сразу балкоҥар. Балкоҥҥуттан үргүчү таххан бараҕын диэн баҕарар буллаха. Бу барта киирэр. Оннук санузеллаах, эмиэ душевойдаах. По желанию от застройщика можно еще ванны ставить. То есть, если душ сөбүлээбит буоллаххына, ваннаҕын хайыаххын сөп. Үөһээ так бар, ваннаны көрдөрүөх бардын сөп. Дальше барыахха. Төсүс. Прикинь, рубль был бы, да, один к шести. Почти манка бега, почти төрттө миллионер ала. Бэһинчэ миллионер. Красота ди. Онтон дальше таххаҕын. Аха. Сыйынна. Вообще. Бу баар өссө биир хоспут. Бу Нургулхан вообще обожаю, ха, большие двери. Нырк лаконично смотрится. Большие двери, большие окна. И при этом, смотри, үөһээҥҥи тугун эмиэ. Потологун туга, аха. Алгыннаах, аха. Биһи барахсанушкалар со вторым светом мин оҥоратыбыт диэбит курдук. Манна бу манна эмиэ баар э. Хоспут. Маннык объегы минимум эн спокойно за миллион пятьсот бат атлы хайыгын арендаҕа биэрэҕин. Это миллион пятьсот диэн хас күҥҥэ? Биир күҥҥэ. Ото икки-үс күҥҥэ буолан сөп. Миллион пятьсот бат умножаем по курсу 3,2. Аҥардас суткаттан хаста хаччылаан диэн курдук. Блин, хлор сезон реально үчүгэй Так, о, вообще охтар. Виллалар сейчас быстро распродают. вообще все занято. Бу манна буллаҕына эмиэ дальше хоспут диэбит курдук улахан уже родительская комната диэн этэллэр да улахан комнатаны Ага, онно бу красота. Всеми обожаемая ванна. Айгин. Аны утуйан турабын хэр. Түннүкпүн аһабын, уонна сразу бассейҥҥа Манан ыстана. Манан ыстанан биһан. Мантан кэлэрэ? Кэлэрэ онно. Родительская комната яна этэллэрсэ, манна улахан хири. Дальше түһэбит. Икки хиринэн киирэн. Манна лестница курдук оҥороххо сөп. Уонна ол залтан киириэххэ сөп. Аха, уонна бу хоскуттан таххыаххын сөп диэби курдук. Природа, олох птички поют, душа поет, маннык киргэ. Онно барбекю зонабыт ол бар. Барыта каменная специально олорон эрэҥҥин медитациялыыр, хайыыр да. Обязательно сахаларбытыгар эппитин аспытын дьиҥ шашлыкпытын дьэ манна оҥоруохпутун сөп. Манна зону можем сделать отдельно. Здесь еще отдельно есть душевая еще один. То есть бассейҥҥа искупалась и били бартын пачкадан хайаан хоскор киирбэккин. Онно суунан тараанан бараҥҥын биирдэ кэлэҕин. Аһаа, душевой бутанан бар. Барбекю туга эмиэ киирэ сылдьар. Бу бу турар. Сөп, манна бу. Сразу бэлэ. Манна же ас астыгын, хайыгын, вечеринкаҕын оҥорор, булха оҥороҕун диэбит курдук. Это здесь 400 квадратных метров а, с участком 4880, то есть 480. А, это каравилла. Бу каравилла. Каравилла. Ага, улахан вилла вот была маннык, үс маннык отсектах. Өссө икки сэтээстээх. Шикарно, де вообще? Баар этилэр. Маннык туалетпыт. Туалеттарбыт уонна бу маарын эппитин курдук манна же суунан хайаан душтанан бараҥҥын аһаа спокойно скоро киирэн халаан дии курдук. Аха, онно ти маарын бастакы обзорбутуттан эмиэ манна таххахпытын сөп. Хоспутуттан аһаа. Били, уонна үчүгэй диэн планировката мне нравится. Планировка всегда обращаю внимание. Манна бу өттүтэ барыта оҕолоргут размещайся гына хатын сөп. Онно була били родительская диэн именно туспа диэн курдук. Бэйэ-бэйэҕитигэр не мешаете. Ага, олох туспа дьиэ олорор курдук буола. Онкото чэй. Но маннык объегы Во-первых, от города рядышком, недалеко. Район Бангтау, самый дорогой. Да? И маннык объект, это винди, даже в сутки 1,5 миллиона бат. Так что задумайтесь. Бу кыратык Таиланд рыногын туһунан кэпсиэн да бэйэтэ хайдаҕай экономиката? Экономикатын ыллахха стабильно диэн этэбин сөп. Тоҕо стабильно диир буоллаххытына мин иһин биэр бэйэбит дойдубутун кытта тэҥнээн көрөбүн. Россияҕа то билигин из-за из-за ситуации в стране да диэн ылыахха сөп. Вообще условиятынан да ылан көрдөххүнэ инфляциялаахпыт үрдүк хүрбэттэн тахха отучча диэххэ сөп. Ол таһынан курспут ол түһэ турар. Эн биллэн турар ханна эрэ атын дойдуга Корея барар буола хайан хаччын кыччаан таххар диэххэ да өлөрбүт хаччын тиийдэххэ ол кофен кытта биирдии тыһыынча буолан таххар диэк оннук куттан серьезно оннук реально били хаччы өлөрө өлөрө олох хынньана барыахха наада буолар а так биһи билиҥҥи туоххаттан маннык көлүөнэҕэ олорор били барыта хайдан турар самолеттар баар диэ массыналар баар кэмнэртэн биһи биир эрэ сиргэ олоруохтаах буолла сахалар норуот дьонноро дии саныыбын онно манна күлэйдээн кэлэн баран сири дойдуну көрөн сири дойдуну кругозоргун кэҥэтэн сылдьыахтааххын буолла ол оннукка оннук өлбүүрүн туһугар уже билигин атын валюта охсуохха наада дии саныыбын онто Таиланд чаһан эттэххэ во-первых стабильная валюта ол оннук хайдах ото стабильно диир буоллахха блин биржаны даже киирэн көрөххө сөп Кыбаату ылан көрдөххө биһи рубльбут оттон билигин үс сыл икки буолан турар. Былырыын икки сыл үс этэ, ол иннинэ биир сыл алта, эгинчэ короче уже инник разницалаах. Долларга ылан ыллахпытына долларбыт уже 10 сыл иһигэр төрдөн төрттөн 107 буолан турар, 115 буолан турар. Баат доллару 36 тире 32 тире 36 варьируется 10 сылы быһа. Биһиэнэ оннук разницата. То есть биһиэнэ сүүскэ дылы балар киэннэрэ нэһиилэ аҕыйах тугунан диэ курдук. Аха, ол өттүтэ онтон онно эн үүтүн аһын 10 сылын өттүтүгэр 10 баат буолла билигин оннук же баат. Уларыйбакка. Уларыйбакка турар. Аха, ол иһин эн хас бириэмэнэн туохха хаччы өлөрөн мунньан тугу ыларгын билэҕин. Сыананы эккирэтиспэккин. Онтуката Киһи былааннаныан хөп диэбит. Киһи былааннаныан хөп. Экономическай показатели онно туризм дииллэр дии. А Таиланд туризмҥа эрэ турар бытта. Ковид буолла тох буола барта истиэ хайыа диэн токуйдум. На самом деле туризма вообще кыпкыра. Нэһилэ уон барыһын. Ага, от всей экономических показателей ыллахха. Манна промышленнай чааһа үрдүк сайдан турар. Производственная мощность, Toyota вот тоху барта ча манна бар тохтара массыналара. Ага, техника еген төттө марта манна бар. Холобур киһи араас дойдуларга сылдьан аан бастатан туран бээтин үөрэтэн хаалыр дии. Мин эмиэ бастакы араас дойдулары көрөн хаалырбар атын дойдуну үөрэтэ бардым дии санаабытым эрээри бэйэбэр быдан элбэх вопростаах этим. Онно киһи сылдьан эрэ мин киминий, сахабын, бэйэн дойдугун, итэҕэлгин быдан өссө киһи үөрэтиэн баҕарар дии. Ону мин билэрбинэн, эн билигин бу өбүгэлэрин өттүтүн, сахалыы аат өттүтүн үөрэтэ сылдьаҕын, ол туһунан эмиэ кыратык үллэстиэн да. Мин итинник хаҕылыыр булхаан патриотическайдык этиэм мин саха буоларбыттан киэн туттабын. Ол хаамай наадалаах дии саныыбын бэйэбэр. Тоҕо диэтэр, оттон били Россия иһигэр олорбуппут да иһигэр биһи саха норуота буоллахпыт дии. Саха саха норуот быһыытынан эн бэйэн ааккын сүгүөхтааххын диэн толкуйдуубун. Ааккын диэн то сахалыы ааккын буолар. Бэйэн дьин ааккын. Хэп. Оттон фамилия өттүттэн ылан эттэххэ, отто ити Егор бэйэм тохпун этэмсэм Егорова этим была дии кэргэним тугунан фамилиятынан Егорова будь то эти Лыткина ду или атын эти Кривошапкина там так далее это атын дьоннор фамилиялар это, это все кэлии фамилиялар буоллаҕа дии Николаева и так далее да эн бэйэн дьиҥ саха ааккын эрэ буолбакка эрэ фамилияҕын уонна отчествоҕын эмиэ ылыныаххын наада эн ол өбүгэлэрин 1616 сылтан да барыта киирэн хааллаҕа дии Россия туга. Ол иннинэ оннук ааттанан ааттанан турбатахтара чоккой бо. Ол инниттэн кинилэр били алаастарын ааттарын конечно Катялар Мишалар тохтар буолбатахтар ол тох Катя Екатерина так далее ол инник ааттара хохпут буллаайы. Биһи буллаана алаастарбыт ааттарынан били хос ааппытынан балыктарбыт тохтарбыт соболорбут да аһыыр-сиир, таҥнар ааттарбытынан ылына сыттахпыт дии. Били ол иһин мин санаабар киһи сахалыы аатын ылынар түгэнигэр полностью ылыныахтаах дии саныыбын. Аһаа, ол иһин кэргэним ону билэн туран, хайаан туран Мохсоҕол Ахсым, Ахсым диэн ааттаах билигин, Ахсым, Ахсын диэн аҕатын аата, Ахсын хаан аҕатын аата һэп, Ахсын хаан уола. Мохсоҕол ахсым, ахсын хаан уола. Онтон кыыһым буллаҕына Мохсоҕол Арыйаана, Арыйаана сахалыы һэп, Арыйаана ахсым кыыһа. Бу норуот религията буддизм дии. Аха. Ити өттүтүн хайдах чувствудаакын? Буддизм боростуойдук аттаха саха тугар майгынныыр. То есть саха итэҕэлигэр биһи туох дьэ күҥҥэ махтанабыт, күҥҥэ үҥэбит да хас биирдии айылҕалыын алтыһабыт, уоттаахпыт, уотпут иччилээх, даже ол били бултуу бардахпа байанайдаахпыт индиэччэ барыта инник барытын барытыттан көрдөххө биһи барытын иччилиибит, араҥаччылыыбыт, таптыыбыт, алҕыыбыт, махтанабыт. То есть буддизмҥа буллаҕына больше били Хас даҕаны киһиэхэ били туох кыһалҕа көрсөр буоллаҕа дии. Аччыктыыһан, били хаччы уоҕа, туох эрэ иһинээҕи душевнай били травма туох өттүтэ онтукаан барыта били эн должен быть благодарный диэн курдук. Ол оннук оҕус буддизм. Майгынныыр диэн көрбүтүм эмиэ. Барыларыгар көмөлөһөн, кимиэхэ көмө наада көмөлөһөн да ылардыы баар буолан, оттон оннук оҕус. Бile религия. Мин санаабар наһаа интэриэһинэй интервью ааста дии саныыбын. Биһиги холобур бу икки күннээх съемка буолла. Икки күн устата биһиги Саяналыын сылдьан араас объектары көрдүбүт, ис-иһин үөрэттибит. Холобур, мин санаабар көрөөччүлэр дьиэ ылыныахтарын эбэтэр вилла ылыныахтарын баҕарар дьоннор сылаас дойдуга, муора таһыгар да, эбэтэр просто хаччыларын бэйэлэригэр сохраняйдаан да улаатыннарыахтарын баҕарар буоллахтарына, наһаа үчүгэй информация дии саныыбын. Онно киһи хайда эрэ үөрэр для атын дойдуга тиийдэххинэ иһин биир сахалар тугу эрэ гына сылдьар буолаллар. Араас дойдуларга тиийдэххэ ким эрэ холобур улахан компанияларга үлэлиир, ким эрэ бэйэтэ тугу эрэ астынан үлэлиир дьоно киһи инник дьоннору кытта билсэн киэн туттар диэн. Холор биһи норуоппут маннык кыдьык араас дойдуга тиийэннэр иһин биир муммакка, тугунан эрэ дьарыктанан, үчүгэйи дьоҥҥо үтүөнү оҥоро сылдьалларыттан киһи үөрэр дии саныыбын. Онон мин эйиэхэ баҕарыам этэ компанияҕа өссө улаата турарыгар, элбэх клиеннанан иһэргитигэр уонна холобур саха иһэрин эрэ буолбакка, өссө аан дойдунан элбэх клиеннанаргытыгар баҕарабын. Өссө элбэх сайдыыны баҕарабын. Мин бу иһини кытта икки күн сылдьан кыдьык бэйэм ис-испиттэн көрдүм. Хайдах курдук кыһаллан үлэлииргитин хас биирдии клиен клиеҥҥытын холобур маннык бэйэҕит оҕоҕутун курдук диэбит курдук да сиэтэ сылдьаҥҥыт барытын үөрэтэн кэпсээн онон мин санаабар холобур ким эрэ Саянаҕа билиэхтэрин баҕарар буоллахтарына ханна суруйуохтарын нааданый? Билиэххитин баҕарар булаттан инстаграммытын хаалларыахпыт, официальный аккауннарын хаалларыахпыт, аха онно нүөмэрбин. Онно холобур консультация түтүнэн босхо консультация болар да бастакы? Барыларыгар Хуруйбут дьоннорго буллаа дии. Консультациябытын босхо биэрэбит. Баһаалыста хуруйар булаххатына куттаммакка хуруйун, сен биһиэм уола диктивиннар. Бile хорохтор этэллэр наһаа суровай гын дииллэр хоро Онто кэстэн бардахтара боростой бай киһиккин дииллэр. Билен дьиинэ боростой киһибин. Билен тохтааны оннук ураты еген олох киһи буолбатахпын, олох прям компания арынным да олох атын киһи буолан турбаппын буллааттым. Боростой иһин бир саха киһитэбин диye курдук. Билен бэйэм сэмэйбин, аһаҕаспын, хуруйар булхадна үөрүнү кытта эппиэттиибин, бэйэм дьоннорум курдук, бэйэбэр дьиэ атлаһарым курдук олох бартын ууран тураммын көмөлөһүөм, кэпсиэм диэн тылбын биэрэбин диэн. Оны биһиэхэ булаана бу хайдах баарынан подкастка бэйэбитигэр булаана традиция курдук бар. Ыалдьыттарбыт булаана көрөөччүлэрбитигэр туох эрэ бэлэхтээх кэлэллэр. Онно ол туһунан эмиэ эппитим, биһиэхэ туох бэлэҕэ буоларый? Биһиэхэ буллаҕына хартыына бэлэҕэ мин атын сирдэргэ хартапа хартыына аҕаларбын сөбүлүүбүн сөп. Хартыына диэн то бile живописный, оттон эмиэ этэргэ дылы искусство сыаната эмиэ үрдүүр, эмиэ баһаа ол эмиэ туохтаах. Ол иһин маас били арыынаан уруһуйдаабыт таец олох бэйэтэ саастаах баҕайы таец алтонун туолбут онно били сааһын тухары олох уруһуйнаан дьарыктанар. Ол таецтан икки үлэтин бэлэхтиэхпин баҕарабын. Онно бээлэрэ били талабыт, ол талбыппытыгар оттон тугу баҕаралларын этэллэр, мин ону киниэхэ уруһуйдатабын. Ол оччоҕуна холобур кыайбыт киһи бэйэтэ хакастыыр диэн. Оннук да гыныахха хөп, или били Будда да буолуон хөп, слоннар да буолуохтарын хөптөр. Оттон мин санаабар баҕар били талбыт дьон киһибит бэйэтэ үлэтин хакастыыр ордук буолаа дии. Маннык Таиланд колоритын диэххэ да. Условията олох судургу буолуоҕа. Бу каналбыт, онно буллаана бу Таилаҥҥа сылдьыбыппытын, Саянылын кэпсэппиппитин өссө элбэх киһи көрөрүгэр, эһиги көрөөччүлэр эмиэ көмө буолаҕыт. Бу икки хартыынаны Саянаттан бэлэх ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, бу подкасты көрдүм диэн бээҕитигэр сторискытыгар таһааран, биһи страницабытын просто отметкалыаххытын наада. Уонна өссө эбии туох биэриэхпин баҕарабын? 10 тыһыынча диэххэ да, 10 10 тыһыынча ухаччынан. Ухаччынан, ону буллаҕына, били миэхэ подпискаланыаххытын наада. Мин бэйэм страница бар. Ага. Наһаа үчүгэй. Ол то условиябыт өссө судургу буолар да, Саяна страницатыгар подпискаланыахха наада, онно биһигитини бу сториска таһааран, бу ЧБ подкаст көрдүм диэн биһини отметкалыаххытын наада, онно биһиэхэ үс кыайыылаах баар буолар. Икки киһи Таиландтан хартыынаны ылар, онно биир киһи 10 тыһыынча ухаччынан Саянаттан. Тоно көрөөччүлэрбитигэр улахан махтал тириэрдиэхпин баарабын, эһи баар буолаҥҥыт бу канал баар. Онно постоянно эппитин курдук баҕарыам этэ эһиэхэ аһаҕас буоларга да, киһи аһаҕас буоллаҕына, онно бэйэтин санаатыгар эрэллээх буоллаҕына туу баар ситиһэн хэптиһаныгын. Билигин аан дойду наһаа киэҥ, наһаа интэриэһинэй, онон хас биирдии киһи араас дойдуларынан сылдьан, сынньанан, санааҕытын өссө кэҥэтэн, элбэҕи баҕараргытыгар баҕарабын. Инне этиэххэ баарабын һэ. Бэйэҕин истэ үөрэниэххэ наада. Болоххо бэйэҕин истэ үөрэниэххэ наада. Ким эрэ эппитинэн олорор үйэ буолбатах. Бэйэн дьин баҕа санааҕынан баҕаран туран оҥоруохха наада. Оннук үйэ кэллэ. Ол иһин наһаа элбэх интернети эмиэ көрүмэн. Оннук оннук кырдьыктыы. Кырдьык оннук бile. Навязанные мнения, если, если не ваши, не надо это делать. Просто нуччалыы эттэххэ. Махтал ыҥырбыккар. Уонна аныгыскы биэригэ көрсөххө диэри.